Ырӑ ир пултӑр хак куракансем, сире пурне те тепӗр хут пирӗн патра паян хӑнара Раҫҫей шайӗнчи халӑх пултарулӑхӗн тава тивӗҫлӗ ушкӑнӗн Сувар халӑх ташӑсен ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи Анатолий Николаевич Музыкантов. Анатолий Николаевич, ырӑ ир пултӑр сире. Ырӑ ир пултӑр. Анатолий Николаевич, каласа пар-ха тархасшӑн, акӑ эсир кунта килтӗр, ҫакӑн пек йӑл кулса варатӑр, лайӑх кӑмӑлпа. Мӗнле эсир ҫакӑн пек кашни кун ҫакӑн пек вӑранатӑр эсир лайӑх кӑмӑлпа е ун пек кашни кун вӑрансах пулмас-и? Ну, вӑранма ӗнтӗ кашни кунах ир вӑранап. Вӑл мӗн ачаранпах. Ну, паян пирӗн ӗнтӗ чӑтма ҫук маншӑн вӑл телейлӗ кун, мӗншӗн тесен паян ДК тракторостроителӗнче ӗнтӗ культура керменӗнче Сувар хӑйӗн 40-мӗш сезонне уҫат. Юбилейлӑ сезон паян уҫат. Вот примерно ҫапла каламалла пулать ӗнтӗ. Юбилейне халех тумапӑр эпир, юбилейне апрельте кӑна тӑватпӑр. Ну, 40-мӗш сезон пуҫланчӗ пирӗн. Апла пулсан эпир сире саламлатпӑр ҫак чӑнах та уяв ячӗпе. Анчах та Анатолий Николаевич каласа пар-ха тархасшӑн. Эсир питӗ пултаруллӑ ҫын, ҫакӑн пек сирӗн вӑйлӑ ансамбль, коллектив. Мӗнрен пуҫланнӑ сирӗн ҫакӑн пек кӑсӑклӑ пурнӑҫ? Эсир ҫуралса ӳснӗ Тутарстан Республикинче, кайран вӗренме кайнӑ Хусана, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх йӑнӑшмастӑп пулсан, сире эсир пӗчӗкренех ташлама юратнӑ-и? Кам сире вӗрентнӗ ташлама? Кам ҫак юратӑва сире пулӑшнӑ? Кам сире ташӑсене юратма пулӑшнӑ тейӗпӗр? Ну, ӗнтӗ вӑл пурнӑҫра ним те курмасан, ним те илтмесен, мӗн-тӗр тума вӑл, конечно, питӗ йывӑр. Эпӗ ӗнтӗ ача, мӗн ачаранах ӗнтӗ ман атте аван ташланӑ. Аттен шӑллӗ унтан та аванрах ташланӑ. Ну, тата аванрах ташланни пулнӑ вӑл ман Петр Николаевич аслӑ пичче. Вот. Эпир мӗн ачаранах ӗнтӗ вӑл ялта ялтан ҫиччӗмӗш класранах тухса кайнӑ, вӗреннӗ Мускавра. Вот. Аттен шӑллӗ панче. Мускавра ҫӳренӗ ташӑ кружокӗсене. Вот. Эпир вӑл килессе килсе кӑна тӑраттӑмӑр. Вот килсен уҫӑн ҫӳреттӗмӗр. Мӗн те пулсан кӑтарт-ха, мӗн те пулсан кӑтарт-ха. Вӑл вара пӗр тарӑха-тарӑха пӗрер движени кӑтартатчӗ те, эпир ӑна вара тепӗр ҫулталӑк ӗне пӑхнӑ вӑхӑтра витере вӗренеттӗмӗр. Вот. Юрату ҫавӑнтан пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫакӑн пек ыйту, Анатолий Николаевич, кавӑр-ха тархасшӑн, хӑш-пӗр ҫынсем, ну, калӑпӑр ӗнтӗ, акӑ, ашшӗ-амӑшсем, ачисем юрлама, ташлама шут тытсан тейӗпӗр, ҫак япала вӑл, ну, мӗнле калаҫ ӗнтӗ, вырӑсла каласан, несерьезно теҫҫӗ ҫапла-и? Сирӗн ачӑр-аннӗрсем ҫакӑн пирки мӗн шутланӑ эсир Хусана вӗренме кайма шут тытсан? Ну, мӗншӗн тесен вӑл Ун пек калаҫу пулнӑ вӑл аслӑ пичче пирки. Аслӑ пичче вӑл калав чӑтма ҫук ташланӑ вӑл даже ВДНХра иртнӗ пӗрремӗш конкурсра самодеятельное творчество. Вӑл даже пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ вӑл вӑхӑтра. Вот. Вӗренме ӑна аттен шӑлли яман. Вот. Ташлама капла та пулать. Мӗнле каламалла ӗнтӗ, начар профессиональный артист пуличчен лучше аван пултарулӑх коллективӗнче пулмалла тесе. Вӑл пӗр енчен тӗрӗсех каланӑ. Апла так сире аслӑ пичче ҫакӑн пек ҫул уҫса панӑ пултарулӑха, ҫакӑн пек ташӑ пурнӑҫне ҫапла-и? Ну, ун пек кӑна калама йывӑр ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпӗ тӗрӗссипе каласан профессиональный балетмейстер, сӑмахне те балетмейстер, мӗнне те пӗлмен. Ҫурҫӗр флотне службӑна кайсан, эпӗ ӗнтӗ пинте тӑршшӗ утмӑл ҫулта Ҫурҫӗр флотне ҫакланнӑ. Пӗр ҫул иртсен Ҫурҫӗр флотӗнче конкурс пуҫланчӗ. Вот шырама пуҫларӗҫ, кам мӗн пӗлет. Ну, мана асӑрхарӗҫ ӗнтӗ. Вот, хатӗрлентӗмӗр. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Мана отпуска ячӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, чӑн-чӑн ташӑҫ пулас. тенӗ шухӑш ҫав вӑхӑталла. Ҫав вӑхӑтра ҫуралчӗ. Ҫав вӑхӑтра ҫуралнӑ. Кайран вара тата Хусанта вӗренсе пӗтерсессӗн эсир Шупашкара килме шут тытнӑ ҫапла-и? Мӗншӗн эсир Хусанта юлас темен? Унта ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан мана тӗрлӗ ансамбльсене чӗннӗ. Чӗннӗ. Ну, чунра мӗнтӗр чӑвашлӑхӑн мӗнтӗр пулнӑ пулмалла. Ман чӑтма ҫук. Шупашкара килсе чӑвашла ташлама вӗренес килнӗ. Вот ҫав мана кунта туртса килчӗ. И килтӗм эпӗ направленипе чӑваш юрӑпа ташӑ ансамбльне. 40 ҫул акӑннӑ кавалсӑр 40-мӗш сезон пуҫланать Сувар ташӑ ансамблӗн. 40 ҫул каялла ҫак куна астӑватӑр-и эсир? Хӑҫан сире пурне те пухса мӗнлерех ҫуралса кайнӑ Сувар ансамбль? Ҫакӑн пирки каласа пултаратӑр-и? Мӗнле, мӗнле каламас? Мӗнле астумастӑн ӗнтӗ вӑл? 69-мӗш ҫулта институтсенче ФОП пурччӗ, факультет общественных профессий. Эпӗ пед институтра, халь вӑл педуниверситет, унта биологический факультетра коллектив ертсе пыраттӑм. Тата тепӗр университетра унта экономический факультет. Унти коллектива ертсе пыраттӑм. Пӗр ҫулталӑк студентский веснара хутшӑннӑ хыҫҫӑн вӗсем тӗрӗссипе каласан мухтанмасӑрах калап, иккӗшӗ те пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара ман шухӑш ҫуралчӗ вӗсене пӗрлештерме. Пӗрлештерме. Вара эп сакӑрвуннӑмӗш ҫулта иккӗшне пӗрле пӗрлештертӗм те ман тӗрӗссипе тӳрех япӑхах мар коллектив пулса карӗ. Вара 1900-мӗш, 81-мӗш ҫулта эпир пӗрремӗш хут конкурса хутшӑнтӑмӑр. Хулари конкурсра. Унта пире пачӗҫ виҫҫӗмӗш вырӑн. Ну, ӗнтӗ калар, ӗнтӗ калаҫу пулнӑ тет. Пӗрремӗш вырӑнта пама пулать. Ну, ӗнтӗ жюри каланӑ, мӗнле-ха тӳре, эпир кун пек коллектив курман та. Ну, хамӑрша ӗнтӗ эп тӗрӗссипе каласан кӑшт тарӑхнӑччӗ те. Ну, тепӗр ҫул кӑтартап-ха тесе. Ну, вара ҫапла пулса тухрӗ те. 82-мӗш ҫултан пуҫласа эпир пӗр конкурсра та нихҫан та пӗрремӗш вырӑнран кая йышӑнман. Халь те ҫавӑн пекех пыратпӑр-ха. Турӑ пулӑшсан. Анатолий Николаевич, калама пултаратӑр эсир, паллах, тен, тӗрӗсех мар ҫакӑн пек ыйтусем пама, анчах та мӗнле шутлатӑр эсир хӑвӑр, Анатолий Николаевич, хӑш состав, хӑш вӑхӑтри состав чи вӑйлӑ состав сирӗн Сувар ансамблӗн? Чи вӑйлӑ состав вӑл пулнӑ тӗрӗссипе каласан 84-мӗш ҫултан пуҫласа 91-мӗш ҫулччен. Ылтӑн состав тесе калама пулать. Вӑл ман пысӑк чун. Профессиональный уровень эпир профессионалсене уступать туман. Тӗрӗсех калап эпна. Кайран вара перестройка пуҫланса кайсан, вот, оказывается, вӑл мӗнле общественный строй ҫавӑн пек вӑл, вӑл пире пырса тивет. Вара эпир тек что нумай вӗт ӗҫлекенсем пӑрахса пӗтерчӗҫ. Но эп мӗнле пулсан та зарплатине пани, памани коллектива тытса хӑварма тӑрӑшрӑм. Кӳрентермен ҫынсене. Ну, тытса хӑвартӑмах, ҫаплах калатӑп. Анатолий Николаевич, ман шутпа, пире куракансем пӑхса илмелле Сувар ансамблӗсене, ҫавӑнпа та эпир халӗ вӗсене кӑтартса илетпӗр. Ҫакӑн пек пӗчӗк пӗчӗк ташӑ клипӗ тейӗпӗр ҫавӑн пек. Сирӗн пултарулӑх ҫинчен, Сувар ансамблӗсенчен хаклӑ куракансем экрансем ҫине халӗ эсир тимлӗнрен пӑхӑр. Аса илтеретӗп хак выракансем пирӗн патра паян хӑнара Сувар халӑх тарсен ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи Анатолий Николаевич Музыкантов, Анатолий Николаевич. Тепӗр хут аса илтеретпӗр хак куракансене сирӗн Сувар ташӑ ансамблӗн паян сезон пуҫламӑшӗ, ҫӗнӗ пултарулӑх сезон пуҫламӑшӗ хӗрӗхмӗш юбилейлӑ сезон пуҫланать сирӗн. Каласа пар-ха тархасшӑн тӗплӗнрех ҫак концерт пирки, паян иртсе каякан концерт пирки. Ну, концерт ӗнтӗ каларӑм эп ун пирки. Паян вунсакӑр сехет 30 минутра трактор тӑвакансен культура керменӗнче пуҫланать. Ну, ҫӗнӗлӗхсем пур ӗнтӗ. Вӑл кашни концертрах мӗн те пулсан ҫӗннине кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Вот. Ман тӗрӗссипе каласан, халӗ ача-пӑча ушкӑнӗ аван ҫитӗнсе пырать. Суварята ятлӑ. Суварята ятлӑ вӑл. Маншӑн ӗнтӗ вӑл сирӗншӗн те, наверное, тесе калап ӗнтӗ. Вот. Вӗсем ман кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсем халь ӳссех пыраҫҫӗ-ха. Вӗсем паян пӗр-икӗ ҫӗнӗ ташӑ кӑтартаҫҫӗ. Ну, суварӑн та пур ҫӗнӗлӗхсем. Тата мӗнпе тӗлӗнтеретӗр паян куракансене, концерта килекенсене? Ну, концерта килекенсене ӗнтӗ кам пӗлмест, ятарласа Мускавран Ирина Музыкантова килчӗ. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн кашни концертрах вӑл пире килсе пулӑшать. Унӑн юрӑсем пулаҫҫӗ. Ну, вещь каласа памалла мар ҫапла. Ну, Анатолий Николаевич, тӗпленлӗх пултӑр. Да, килетӗр, куратӑр. Хӑвӑрах тӗлӗнетӗр. Эпир тӑрӑшатпӑр. Акӑ суварят пирки калаҫҫӑмӑр пулсан, ҫамрӑк ӑру ҫакӑн пек эсир ӳстеретӗр ҫапла-и? Ҫамрӑк ачасене, каччӑ, яш каччӑсене, хӗрсене вӗрентетӗр чӑваш ташшисене. Мӗнле шутлатӑр эсир? Мӗнпе улшӑнаҫҫӗ акӑ Аслӑ ҫынсем тейӗпӗр. И тата халӗ ҫакӑн пек ҫамрӑк ҫынсем, ачасем ҫак коллектива, Суварята коллектива килекен ачасем. Вӗсен вӗсенче чӑвашлӑх туйӑмӗ пур-и? Вӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ вӗсем, ҫав ҫамрӑксем Суварята коллективра вӗренекен ачасем. Чӑваш ташшине ҫавӑн пекех хытӑ юратаҫҫӗ вӗсем, аслисем юратнӑ пек. Унта ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пурте. Ашшӗ-амӑшӗсен ашшӗсем, амӑшӗсем пурте ялтан тухнӑ ҫынсем. Ачисем вӗсем пурте тенӗ пекех чӑвашла калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ, калаҫма пӗлеҫҫӗ. Ун пекки эпӗ ҫирӗппӗнех калама пултаратӑп. Тата вӗсем. мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ? Халӑх эпӗ ӗнтӗ ӑна мӗн ӗҫлеме пуҫланӑранпа хатӑрханӑ. Халӑх ташшине ташлакан ачасем вӗсем ӑс-тӑнпа кӑшта уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем шкулта та аван вӗренеҫҫӗ. Вот. Мӗншӗн тесен вӑл халӑх ташшисене вӗренме те кӑшт ӑс-тӑн кирлӗ. Эстрада или хурласа каламас, тарсем пек эпӗ пӗр линие тӑрса ташлама пӗр вӗт пирӗн. Ялан рисунок та улшӑнать, музыки те улшӑнать, костюмсем те улшӑнаҫ. Вӑл ҫавӑ ӗнтӗ мӗн ачаранах вӑл вӗсене кӑшта, наверное, пулӑшса ҫӗклесе пырать тесе шутлатӑп эпӗ. Акӑ калаҫ вӗт-ха тата чӗлхе вӑл аталанса пымалла тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн вӑхӑт пӗр вырӑнта тӑмасть тейӗпӗр. Чӑваш чӗлхинче нумай ҫӗнӗ сӑмахсем, ытти чӗлхесенчен илнӗ сӑмахсем. Ташӑ вӗт-ха вӑл ташӑ чӗлхи тесе калама пулать. Ташӑ чӗлхи ҫавӑн пекех аталанать-и ахаль чӗлхе пек е мӗнле пулнӑ вӑл чӑваш ташши ӗлӗкхи пек, ҫавӑн пекех юлнӑ е аталанса пырать вӑл? Ну, пирки ӗнтӗ эп, например, хӑш-пӗр тӗпчевҫӗсем тесе калакан ҫынсем ҫавӑн пек вӗсем ак кун пек пулмалла тесе калама хӑтланаҫҫӗ. Эп шутлап, вӑл тӗрӗс мар япала. Маншӑн вӑл тӗрӗссипе каласан чӑваш ташши ман чӑваш ташши. Вӑл ман аттепе анне, асанне. Эп мӗн курнӑ куҫпа, курманнинчен эп урӑхла ним те тума пултараймастӑп. Эп мӗн курнине кайран институтра вӗренсе, профессиональный коллективсенче ташласа пуҫтарнӑ опытпа аванрах хӑпартма кӑна пултаратӑп. И тӑрӑшатӑп та. Мӗншӗн тесен ман программӑра тӗрӗссипе каласан 90% чӑваш ташшисем. Эп мӗншӗн укҫашӑн укҫашӑн или тата ыттисемшӗн хӑваласа урӑх еннелле каймастӑп. Ман мӗнле те пулсан ҫак чӑваш ташшине тытса пырас. Ҫавӑнпа ман ячӗ те Сувар ятлӑ. Паллах, ӑнлантӑмӑр ҫакӑн пирки. Тата Анатолий Николаевич каласа пама пултаратӑр эсир. Сирӗн Сувар коллективӑн, сирӗн хӑвӑрӑн малалла мӗнле плансем, мӗнле тӗллевсем лартнӑ эсир хӑвӑр валли ҫав тӗллевсене, ҫак тӗллевсем пирки каласа пама пултаратӑр эсир? Ну, тӗллевсӗр мар ӗнтӗ, тӗллевсем пур-ха вӗсем. Ҫӗнӗ ташӑсем те лартмалла. Ҫӗнӗ ташӑ лартасси ведь вӑл ман пуҫра пулсан та мӗн-тӗр ҫуралать. Чи малтанхи пӑтӑрмах вӑл музыки ҫукки. Ӗлӗк пулнӑ музыкантсем ку тӗнчерен уйрӑлса карӗҫ. Хальхисем пурте тенӗ пекех ҫӑмӑл эстрада ҫине куҫса карӗҫ. Вӗсем йывӑр музыка ҫырасшӑн мар. Вот. Тата самый пысӑк ҫитменлӗх вот пирӗн Чӑваш Республикинче халӑх инструменчӗсен оркестрӗ ҫукки, студи ҫукки. Музыкине те, музыки те ҫук, пур музыкӑна та эпир ниҫта та ҫыраймастпӑр. Унтан кӑштӑ туртса, кунтан туртса, касса ҫыпӑҫтарса тунипех ӑнӑҫлӑ япала тума ҫук, тӗрӗссипе каласан. Вот. Ҫавӑн пирки пӗр чылай конкурссенче те чылай пӑтӑрмах тӳсетпӗр. Вот. Ун пирки пока зрях шутласа каймаҫҫӗ, но шутламалла. Мӗнле вӑл тата тӗрӗссипе каласан, пирӗн Чӑваш Республикинче виҫӗ капелла. Хотя вӑл пирӗн чӑваш, чӑваш мӗнӗ мар вӑл. А вот халӑх инструменчӗн инструменчӗ оркестра ҫук. Вот мӗн ҫинчен шутламалла. Ман шутпа, Анатолий Николаевич, сирӗн пек пултаруллӑ ҫын тӑрӑшнипе малалла веҫ аван пулать ман шутпа. Мӗнле шутлатӑр эсир? Ну ӗнтӗ мӗн пур таран, мӗн пур таран, если 40 ҫулччен тытӑнса тӑтӑмӑр пулсан, тытӑнса тӑма кӑмӑл пур-ха. Малалла та аталанатпӑр ҫапла-и? Ну, ӗнтӗ анса лармастпӑр-ха, тӳрех калап. Анатолий Николаевич, тавах сире. Пире куракансене тепӗр хут аса илтерер-ха. Паян трактор тӑвакансен культура керменӗнче 18 сехетре те 30 минутра пуҫланать вӑйлӑ, чаплӑ концерт. Ҫӗнӗ пултарулӑх сезонӗ Сувар халӑх ташӑсен ансамблӗн ҫӗнӗ сезонӗ ҫапла-и? Ҫапла хапӑл туса кӗтсе илетпӗр сире. Концертра 20 ытла. ташӑ пулать. Ҫавӑнпа хатӗр пулӑр. Ниҫта та васкамалла мар сирӗн концертран маварах тухса кайма юрамасть. Веҫ мӗн пур ташшисене пӑхмалла ҫапла. Пӑхмалла. Ну, каякан пулманччӗ-ха тӑрса. Ан пулччӑр, ан пулччӑр. Анатолий Николаевич, тавах сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн. Ӑнӑҫусем эпир сире малалла сунатпӑр ҫакӑн пек те малалла аталанса пырӑр. Сувар халӑх ташӑ ансамблӗ малалла та ҫакӑн пек чаплӑ ансамбль пулса тӑтӑр. Ҫапла пултӑр. Как куракансем аса илтеретӗп пирӗн патра паян хӑнара Сувар халӑх ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи Анатолий Николаевич Музыкантов пулчӗ. Пирӗн кӑварӑм вӗҫленсе пырать, эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, тепре тӗл пуличчен.